nebinde bina biboleti ese floor of the Senate. Number one, a point in make nelinga in chair unemo Senate of Kisii County. Given that egasiane igere suppose ko oversight ningi neli chiko ngaire liyo kote bia abantu bale se county ya Gusii inki kero bia go senki kero. So at least umwako ya manenu so weire ebi ndombiro bia gendere se county na ne bia weire bigo kolekana. So I decided it is good nyore libaga so that ebinde me kokora kiko yoli ese Senate floor so that a governor ya Kisii amana team yaye baje kokora baje kuanza maswali ya ye kiagera osokoligeli ebintu naboleti a problem wero na bokororanga actually Kisii County issue nero. So number one, bono iga osokoligeli buna a county assembly ere onde tayo manyete noni jeti manyeti uno mo senator ose Kisii County ne bwate budget ose bwati ene budget ya 2021 23 24 bono iga tuachakire ya koru 24 25 inge ko rango politi swali ere liru bendere mbwate koru ese omo control of budget esale ko bolia a county government, particularly yomo speaker amono clerk Gusii bamutebi ose a budget ya etituko mwako likuru ese supplementary osenere yo ya etituko koru ese treasury normally budget ye korusu kwa a county assembly ya cha ya etaturu treasury ya and central bank ba yemeka ise if miss nere koro kingo wakanwa na ningo ngo wakana aningi geko ero monta wakano bono iga I don't think Kisii ne what the budget, so I wanted somebody monta chese county chese Senate Finance Committee na SIPA committee esengo ikaranza na bali bande atutebi wose Kisii ne what the budget. Number two, a budget ya ruete 2022-23 na 2023-24 a budget yeye ige chenjiria eseri chikolia serikali ege ndongero ge korukwa Public Finance Management Act PFM Act ige gotebanga kiro mwaka a county assembly baikaranza bagamba mangana chinga kichibesi chigutumeka aba MCA bagamba no obisiye gavana banjira na kire sub county na kira award ni chibesi denga kwa ego. Right now record yeteyo ikiagara Madam Nyakango oyore controller ye budget gali geteli rube ruchiese a county assembly ya Gusii ko babolinga e budget ye mubwata ye bayire to Gusii ya taliero ya greteke taliero ya etetuguni assembly ya Busongo. So nje uno mo senator yonda geto mundangerese inkie budget ye yare wochinjirwa neli chiko osokoligeli ye katiba ya Kenya, Constitution of Kenya igego kwananga ekere budget ya itirugukuru ese county assembly no nyene national budget yitubwate Kenya ga egokolerwa iga national assembly ekere ya itiwe president teko genda erusi bese se vote gete achira segete without coming back ochese assembly yere national assembly pamwana okay na anda ichepa ke senate yito tomwana okay amayo chinji bese. So liswa na ko boli ndinga nkiga kwa area county assembly ya Busongo baimogete bagachenjie budget konyora ya eti uruese assembly egachiko chenjiriwa treasury ama na central bank ekare ya chenjiwa kurwelio onditayo manyete nkigenda this county ya Busongo. That's item number one. Eli akabere ekara abantu bagwakanwa through system ko with miss osokoligereria if miss ngakia gokora assembly ya etirichiko ebintu byabekwa kuna chibesi chigwendete kuchororo chibesi chekare chiabekirwe as a county executive yere obviously governor Simba babanga ngakichigachi chonsi chibekire se budget chikuchikokorwa nyene chichiro nyene chipara nyene amache kirege ndonge begere chibesi chae as ekerega asiye yako liwe
a county nere kuru authority through musisi finance, so that abantu aba bakolete gas including emisara yaba koli mirimo nero kuru authority through a system ya IFMIS, so that IFMIS ya release chibesa gere electronic chibesa chindi chiaso achi account chabantu nyene misara onyene contractor elia kana gosena dia etwe gas kurusi igocha kwanyora chibesa chichia kuruese treasury ya teba yesu montanero yo etwe gas chibesa chamanya goche chaende chiaka ne contractor ye ekere togo cheki record ya IFMIS Kisii County na ande report ye tali inje buna mu imango yerua enera report yerule nango auditor general yo mwaka oyo abateba abantu bali suppose wakanwa 963 payment Jonesby ochiri reversed abantu abaho bagakana. So I need to know mbando kibakane tukibese jinga ikia jete ngo reverse ti ekero ko reverse ye payment yo wakana oseke rogo authorize payment yo control of budget igago gotebinga chi umuntu wakana oyimwakana nero kolete gas. Lakini engineer report which the auditor general ne control of budget baba tanga chibese nchiraiga eso konyora abantu bakolete ki bali suppose wakanwa payment ya vega tenidu bali batali suppose wakanwa akakanwa. So enda lilichi botakita tubwatie takita iche senate tomasomere ibungo birema understand oyo rache onye no musisi finance osomo gaba no banyene go team yaye baije to boboli na ki inkikiale kogera bale go cancel go akokora payment ochiesa abantu bali suppose wakanwa ne chi canceling yechi obakolete canceling ye mara 900 abuto weti marange montale go cancel gotaka na bantu. What was the reason? Even if we don't know the command. To discuss it again, thinking again, Tampe, Marieta Kaduewa, and the one number of one at all, one at the SEC, Mambakabu at Massacra, Baring is supposed to wear a degree, Abande Varikiro, Korangakan, and at the VSC, Abanda, Moira, Marieta, Valley 161. Abanda, Abambaro, Balibar, wait Usi, County Council, Abanda Balinga, Chogi, Keroka, Balibalinga, Chogi, Yakoya, Banda Balinga, Chogi, Yamarambe, Banda Bamba, what the degree. So, Ekaroko Butakuria, a council over the Angabanta, the Marieta, Abo, and the list Inero, Marieta Yabarek, Iru is a ESCC, to prosecute. Wonko bolinga at least in Jabuno Mosentanga na wongora wa Marieta abanta bumba bolina ki aye giga bonongo nyuwe to wasabua o wende to tuale degree was o wende to tuara form 4 and ye ti abante kere balgo chogo likale musika undukanso montale go kolera class 3 abande class 5 banda go kwani kesongo kekego akidi ubongo mbuye bole go kolera sikato go choga to ni ti monta to ale degree ya engineering. Number 2 abakolimba le mermo the county assembly bali amine bali ese county ya Busongo tali assembly ese county ya Busongo abakoli aba bali 900 bonsi pi bakoli omusara below minimum wage, yani bakoli omusara below chibesirie serikali ya tebete bali monto tayo okokolega asia serikali owenderete unless there is a specific request yerule. Lakini ese county government kiro monto okokolega asioro oikali kwesakoli chibesi chira above minimum wage. I think yekire shilingi 21,000 inki abanda wasiri bakwa shilingi 12,000 13 ichi kukiri gotumeka kogoje sabandabu aba obisambali be county bali 100 na around na bantu 106 bonsi pi bagwende to go promotion buna lichi koli goteba onyo kwa vere director kwa vero director wo sene miakene lichi kongoteba lire bono gosuka kwa baki kwa ewa lichi kwa ewa musara na ne kwa ewa madaraka according to miakeli wa kolere gasi ebinde byonse omanya go chabono digeri yaba obisa Kisii County government of course ekina kimwaka munda nkegenderete tayo osenoale kera bona iga kinango tikerengo gambukire oiche county secretary tayo kogokora amangane county secretary omanya go chaba obisa obabale bonsi pi oche story ya Ndemo oche story ya Dr. Munyancha oche story ya omo swadi naliko bonjali ko Elena oche story ya omwana ko tutu aliyo ko kwa Atege
oije story ya oyonde umo bisoyo tenerete kisi municipality korkungeli tayo obisi oriyo liyo monto tenerete mangana procurement tayo obisi so bwana na procurement omonto okora procurement ye county ningo abanda abande babutire abande babekiro on compulsory leave abande go baseliri mbama yitinga ibale abande of course ba resigniri so ndongo bolingelinga noni nje bono bunandega orole serikali ya President Ruto onyora abantu abuate 300 was 400 bagutirwe ba resigniri without following lichiko ya serikali ingito wena gakora. So to me ayana mangana basically encourage ye county that ye county yetu ya Busongo a county ya Busongo nebuata mangana which governor and needed to pay attention so that your county is okay. Tima itu wasene zengi to orasia sa lioka management ya sinyire management bona nere takere se county otherwise kisi county is not moving. Bona ga unango kwana chire se CRF account yani chire se account ga Central Bank chire se account ya usi njiri nse ya siringi bilioni 4-5 ese cho njiri waka nuone inki intombi yo biko gara chiwe se chiaka